Kon ta bai? Gobièrnu a tene diferente enkuentro deliberashon den diferente region di Kòrsou i ya kaba nos a kuminsá haña un mihó bista di kiko ta e posibel kambionan ku nos por trese den futuro den e maneho pa atendé ku sushi. Naturalmente nos no ta kla, pasobra meskos ku e promé regionnan nos ta sigui pone bakinan di shushi den diferente otro bario pa asina Tur nos habitantenan por hiba nan shushi pa nos por deshasí e shushinan pa abo. Bo por entregá bo shushi pa resiklá tambe den diferente puntonan, pasó esei tambe ta bon pa tene kuenta kuné. Sierto shushi tin balor pasó nos por usa nan di nobo. E regionnan ku nos a bishitá i traha den dje kaba ta entre otro e barionan di Pariba i tambe algun otro bario di Bandabou. Nos lo sigui hasi tur nos esfuerso pa motivá nos hendenan pa sigui limpia nos barionan i tambe pa nos ban tene nan limpi. Ademas, nos ta tene algun enkuentro di deliberashon Ku habitantenan den barionan pa asina skucha i komprondé ki tur por hasi pa limpia nos barionan i tene nan limpi. Pues, mi invitashon ta bai na bo tambe pa asistí n'e siguiente regionnan pa nos por deliberá. Mi mes lo t'ei presente atrobe ku algun eksperto na enkuentronan aki pa asina skucha i interkambiá riba e tema aki ku boso. Danki di antemano pa akseptá mi invitashon. Nos ta warda boso.